Shalom. Marende Mahita. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo, jala namar mulia. Jala akar rambuni pahayana manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim. Jala masih jauhan mana sida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot. Go hamuliana lihat portibion. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata sitolusada,
debata ama anak dohoton di parbadia namandok mauliate mahami tuho ala ditopa di palua jala di parbadia iho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi sairamoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan apuli hami uju marsak pahehe hami uju tinggang jala togu-togu hami di hasusudani bohal nami tuhara jaonmu na di banua gijangi asa disi pujion nami ho marhite-hiter roha dohot hata nai baru amen. Undul mahita marende tatangihon ma patik ni debata ima patik parjolo sahatu paupaton patik parjolo au do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakop au bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganamu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tung gabe si sombaon manang sioloan patik patoluhon dang jadi dohonon goarne debata yanggo soture dalana aih ona huhumna dosogot aka namar sineang di goarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dina onomari maulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dina papituhoni
Dibaheni doh bahenna di pasu-pasu di bata Jahoba, ari para dianai jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap mengido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pargugoi mahami, mangulaon na hombar tepatikmi. Marende hita. Tato potima dosata martangiang mahita. Ali debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha maho mida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe hian sian namate nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asi roham di hami sai patoktong di hami roha hamuliateon tuho oton di perbadia pangapul di namarsak roha pamalu masa luhut na bernit binahe ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sai unang tulak hami. Sai to tangihon mahami. Ho ale di bata. Ama anak dohoton di perbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Ai dangadong imbar nii. Ai salihut do pardosa jala hurangan. Maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor diwinaheni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristusi. Na pina jongjong ni debata baen habangsa parasian marhite haporsiaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Kor perempuan.
Marende hita. Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di Minggu Trinitatis,on tarsurat di sada Johannes 5 ayat sia saat ro di 10 tolu marsikat soring mahita majaha sian hamima parjolo. Ia panindangion sian jolma ta jalodo, alai sumurung do panindangion na sian debata. Ai panindangion na sian debata doon, na hina tindakon na taringot tu anak nai. Na porsea di anak ni debata, ditiop do panindangioni. Na so porsea di debata, ima membahin ibana pargabus, ala so porsea ibana dinahina tindakoni, taringot tu anak nai. Jala ondo panindangioni, naung di basa-basahon debata do tu hita hanguluan saliling-lilingna, jala di bagasan anakna do hanguluani. Ia di ibana anak nai, di ibana do hanguluani, ia so do ibana anak ni debata, dang di ibana hanguluani. Umbahena husurat aka itu hamu, aka na porsea di goarni anak ni debata, naeng botoon muna, naung di hamu do hanguluan na saliling-lilingna, ido sahatna, martua do aka na tumangihon hatani debata, jala naung peopsa. Amin. Kur ina Kamis.
Tindakon ma haporsiautai songona hina tindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jahoba ido ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anek di dibata Jahoba na sasadai iman nanti dimohon ni si Maria naga begabian si Anton di Parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuhan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau binar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo
laundu tusiamun ni bata Jehova. Amanai perguguna suhatu dosani. Disi maibana pai mamulok sugut tanoon. Mangumumi halak nangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia. Jal adong sada huria nabadia. Huria atau pani halak Kristen akan nabadia. Dohot disasesani dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sogot daging halak namate. Dohot dihangoluan nasura sudah. Amin. Kur ama.
Shalom Mamang Inang. Selamat hari Minggu Madihita Sude. Tabegema tinting namasa di Mingguta Sadarion, Goar Mingguta, Minggu Trinitatis. Asitolu Sadaoni Debata. Topi Nabadia do Jehovah Jebaot. Tinting nama ragam. Ucapan salam Parlado HKBP Immanuel Pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruasni, huria naman dohoti parminggon sadarion, jala akatamue nami sadarion dope parjolo sahali marminggu di garejaon. Upasad hami hatap parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita marhite parminggonta sadarion. Hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsari peon. Hami parlado gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh dohot hot ripe turuas naman ulang tahun di minggu Pahopaton di bulan Mei 2024. Saya di Lehon Debatama, Ganjang ni umur, Hahi Pason, Dod Akalas ni Roha. Hatani debata tuna marulang tahun, diambil dari Jakobus 4 ayat 10. Paserep hamuma rohamuna maradopon tuani, dungi patimbon mahamu. Aka goar na marulang tahun hatu tubuh dot hot ripe boima tajaha diin fokus garejata. Parjamita di minggu sadarion na marjamita dihita parminggon jam walo dohot jam 10:15 wib ima inang pendeta Deborah Purada Borusinaga MTH. Kepala Departemen Diakonia HKBP. Tinting Nanayang Marbagas. Sada, Tinting Parjolo. Naing Manjalo pasu-pasu perbagasan mah Pangoli Elfrino Simangusong, anak ni Amata Janter Simangusong, Tubuni Hinata, Marinos Borulubis Sian Huta Parsoburan, Huria HKBP Batuna Bolon Resort Letare Lumban Rau, Distri Opat Toba. Dohot Oroan, Welni Yanti Boru Marbun, AMKEP, Boru di ni Amata, Marihet Marbun, Tubuni Inata, Boru Manalu Nahinan, Sian Huta, Jalan Setuntung Baru, Wik Nasaret, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh, Manjalo Pamasumason di hari Rabu tanggal 5 Juni 2024 di Gereja HKBP Batu Nabolon Resort Letare Lumban Rau, Distrik Opat Toba. 2. Tinting Paduahon. Naing Manjalo pasu-pasu perbagasan mah Pangoli Ricardo Andrea Sitompul, anak ni Amata Sahat P Sitompul, Tubuni Inata Nurlina Borusamosir, Sian Huta Jalan Titipapan nomor 59 Wik Betania, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh, Dohot Oroan, Ayu Francisca Brutarigan, Boruni Amata Alex Sabam Tarigan, Tubuni Inata, Junita Magdalena Boru Purba, Sian Huta Jalan Ngumban Surbakti, nomor 141 Medan,
Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh. Manjalo Pamasumason di hari Jumat tanggal 14 Juni 2024 di Gereja HKBP Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh, masuk pukul 8 WIB. Pemesanan buku. Dihita ruasna naeng memesan buku sijahon semester Juli saat Desember boimat tapesan tu sintua witabe adong pe harga buku Pajono Sri mendekat berharga 25.000, buku Impola Jamita berharga 38.000, buku Jamita tu Pertamyangan 28.000. Jala boima di hitana memesan bukui paling lambat tanggal 7 Juni 2024. Papungu pelean. Sadarion papungu pelean tujolo do hita pelean 2A dohot 2B dihita tuha perluan ni huria dohot sentralisasi. Tu hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 nanaing naro papungu pelean tujolo 2A dohot 2B dohita tuha perluan ni sentralisasi dohot diakoni sosial huria. Dewan Kononia Seksi Sekolah Minggu Evangelis Kor di Parminggon Sadarion tanggal 26 Mei 2024 di Minggu pukul 10.15 dung sidung kebaktian di Patupaan Kota Sekolah Minggu dohot guru-guru Sekolah Minggu do evangelisasi Kor lau papunguhon dana tuha perluan kegiatan pembinaan guru sekolah minggu di HKBP Parapat tanggal 14 saat 16 Juni 2024. Ria Mahita ruas manupahi direncana guru-guru sekolah minggu Nihuriata. Hasil evangelisasi Kor dana sekolah minggu dohot guru sekolah minggu tanggal 19 Mei 2024 minggu pagi terkumpul 1.802.000. Seksi remaja Naposo Bulung. Nah di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 pukul 19.30 di Patupayana Kota do Partangyata RNHKBP di gedung sekolah minggu Gerejata. Nah di ulohon amang pendeta Asimanjunta MTH MM dohot sintua FBT Hasibuan SESH. Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Boima Tajaha di Infokus Gerejata. Acara pertangyangan wi dohot inganan pertangyangan wi Boy Tajaha Bema distensilis warta jemaat. Jadwal pelayanan di hari Senin saat hari Minggu Tajaha ma distensilan warta jemaat. Jadwal Kor tu Minggu tanggal 2 Juni 2024 Minggu pagi Kor gabungan 1 dohot Ina Betania. Minggu siang Kor Ina Kamis, Ina Hana, Ina Nasaret, Ama. Ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Murti Boru Sagala, Jemaat Wi Jeriko pemulihan. Torop ni ruas na mandohoti parmingguon sekolah minggu torop ni ruas na mandohoti pesta Pentakosta tanggal 10 Sia Mei 2024 torop ni ruas na mandohoti pesta Pentakosta kedua tanggal 20 Mei 2024 torop ni ruas na mandohoti Partangyan Tawid Boima Tabereng di Infokus ni Gerejata. Nah nama kek gedung sekolah minggu dohot gereja Boima Tabereng di Infokus ni Gerejata. Warta keuangan. Laporan keuangan di Gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi
Boi Mataida di lampiran kolom parhepengan di Huriata di Minggu Sadarion. Adong ralat mengenai laporan keuangan. Pelean tahunan, sian keluarga kasih tinja inang KD Boru Simanjunta tertulis 50.000, sisintongna 300.000. Sian keluarga Insinyur AW Siregar inang D Boru Saragi Turnip tertulis 60.000, sasintongna 300.000. Sian keluarga Samuel F. Panjaitan inang MFY Boru Silalai tertulis 60.000, sasintongna 300.000. Hami mandok maluate tu sude ruas napasaton pelean bulanan, tahunan, persepuluhan, hamulateon, diakoni sosial nihuria, debatana mamasu sude ruas nihuriata. Songonima tinting namasa di permangyonta di bagas sadarion oras madihita mauliate. Tapapungu mapeleata huhut marende hita. Ay, masih
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita di Minggu Trinitatis. Imasian Jesaya onom ayat sada tu ayat walu. Songonon ma tarsurat disi. Di tahun hamamate ni Raja Usia, huida Tuhani hundul di atas habang sana tibo, jala namar mulia, jala akarabu ni pakaian na manggohi bagas joro, jongjong di atasna suru-suruan serapim, aka namar habong onombe, dua makukupi bohi nasida, dua makukupi pat nasida, dua makabakon nasida, jalamar si jowon manasida songonon, nabadia do Jahoba Sebaut, gok hamulion na liat portibion. Jadi humut talma akka ojahan nitiang sian suara ninna manjou jalagok timus joroi. Dungi hudok ma marjia ma ahu, nungamago ahu, aijol ma parbibir naramun do ahu, jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun au maringan, ainunga di ida akka mataku Raja Jahoba Sebaut. Dungi habang ma sada sian akka suru-suruan serapim, mandapoton au jala di tanganna sada batu arang negara, na binuat na sian langgatan dohot gasip. Jadi di jama ma pamangaku jala didok, idama odo naman jama bibir ni pamangaku. Paboa naong niucat utangmu, jala naong hinukupan dosam. Dungi hibege ma suara ni Tuhani namandok, ise do suruhonoku, jala ise pardalanan nami, jadi dikuma disondo ahu, suruma ahu, ido yang go sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus memang heado iba marminggu tuhuria HKBP Immanuel Resort Immanuel di puluhan tahun nung salpu. Alani adong do natong mananda ahu alaira gumodangan do naso Jepang boi mahita masih sisean. Ya ahu pandita Deborah Purada Sinaga. Adong marga dohot boru Sinaga dison. Jalana manubuhon ahu boru lumban tobing. Na mangalap ahu amang augu uno Simanjuntak. Sahalak grafik desainer berkebangsaan Jepang, mangula di salah satu lembaga sosial. Nah adong di Karuizawa Jepang menangani anak-anak korban kekerasan, anak-anak korban perceraian. Ra anggo HKBP Immanuel, guarnape nga Immanuel Tuhan beserta kita, tentu tidak ada kekerasan terhadap anak dan perempuan. Tentu dang pola adong rumah tangga na cerai berai gabe anak kon dang karuan. Di basa-basahon debata tuhami dua dak danak boru. Natung macai uli na parjolo tobako sihar. Hot maida uno Simanjuntak semester 4 bidang arsitektur di Universitas Negeri Surakarta Solo. Jalan apa duahon baru tamat kelas 3 SMA nunga mandohoti UTBK haluar manon hasilna 10 tolu manang 12 Juni. Adong aka inang amang na anakon na ujian UTBK godang ate. Jala neng ujian mandiri tu UGM maibana membuat hukum dohot hubungan internasional di tanggal 30 Mei on. Tatangnya kon ma sude aka ona kota
naneng masuk tu perguruan tinggi asa boy masuk. Molotung pedang tertampung di perguruan tinggi negeri. Toktong mata paborhat di bagasan holong. Nasian Tuhani asa berhasil anak kota laho menimba ilmu. Moliate di debata di tahun 2000 walu tarpilit au gabe pareses parupuan pertama di HKBP. Mangula di HKBP di siksa plonom hubang habisaran berkedudukan di si borong-borong. Adong parsi borong-borong di son amang inang. Tarpilit muse di 2012 gabe pareses. Mangula di HKBP di Sikpitu Samosir berkedudukan di Pangururan. Jala tarpilit muse di Sinode Godang ono Plutolu gabe kepala departemen diakonia HKBP. Rap dohot inang pandita Dr. Anavera Pangaribuan kepala departemen Marturia HKBP. Di Sinode Godang ono prima tarpilit mau gabe kepala departemen diakonia HKBP periode paduahon. Alanunga mentok dang boybe tolu periode. Tangnya kok kamu ma amang inang asa sehat ahu. Asa boy go to the next level gabe calon sekretaris jenderal di tonga-tonga ni huriata HKBP. Husukun ma aka ama. Mulia tiala godang aka ama. Olo dohamu sekretaris jenderal ni HKBP parupuan. Mulia tema amang. Memang keadilan kesetaraan gender nunga mulai diperhatikan di tonga-tonga ni huriata HKBP. Muliate dihamuna amang. Muliate nang dihamuna inang. Alani rap dohami di Arisadarion. Sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung dot sekretaris khusus Departemen Diakonia Ibu Pendeta Beatrice Manurung STHM PDK Jongjong Mainangku. Boruni Pandita Nalom Manurung do. Rencana tapaborhat ibana S3 bidang politik. Asabui anon menggantikan Bapak Pendeta Penrat Syagian Naga BDPD ate. DPD di Indonesia itu kan? Iya, asa dong meneruskan perjuangan nih amang almarhum emeritus Pandita Willem TP Simarmata Gabe DPD ate. Ala memang dang pola ibana lomorohana songonau pimpinan di gereja alai pimpinan di pendidikan olo pimpinan di politik olo do. Alani sahat matabe sian OP Poru Surya Kristen Batak Protestan natongon nuaing makobasi di Pekanbaru. Suang songoni amang sekretaris jenderal nama kobasi nuaing di Depok Timur. Amang Pandita Dr. Dional Sinaga Kadep Kononia makobasi di HKBP na adong di Dumai. Songoni nang amang Kadep Marturia nama kobasi di salah satu huria na adong di Pekanbaru sahat ma nang tabesian hami kepala departemen diakonia KBP horas ma dihita saluhutna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nunga bongot huriata huria Kristen Batak Protestan tu sada tahun parhuriaon na taguari dot minggu Trinitatis. Hasi tolu sadaoni debata. Laos di padomu do di Arisadarion dot minggu United Evangelical Mission. Ima na ujui manongos opwe porusta Pandita Dr. Ingwer Ludwig Nomensen sian badan misi Rhenish Mission Gesellschaft RMG na berubah goar nuaing gabe United Evangelical Mission. Alani ido sasitong na moloso alani na sentralisasi keuangan di HKBP ikon papungota do pelian khusus manupahi United Evangelical Mission. Ala memang hampir tiap tahun kebutuhan anggaran dia ke program
rodo bantuan sian United Evangelical Mission asing nih. Ima tanggung jawab ta setiap tahun to United Evangelical Mission suang songoni nang tanggung jawab ta laho patupahon United in Action. Ima aksi bersama mengurupi aka anak-anak na terpinggirkan. Anak-anak korban bencana Sinabung. Anak-anak korban peperangan di Afrika. Dohot lan na asing. Alai ala nunga sentralisasi keuangan di AKBP. Ikon manat-manat dohuriata laho patupa aka pelian. Sotung manalahi di kesepakatan bersama di tonga-tongani huriata HKBP. Alanido punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus totu na di bagasan arsak ni rohado dada holan Iran alai sandok portibion alani berita parmonding ni Raja Iran garis keras namar goar Ibrahim Raisi. Nasa sitong na nunga diperkirakan Iran ikon sahatu puncak kejayaan. Alai ala perubahan dramatis na mambuan ibana tu sada kecelakaan pesawat helikopter di minggu 10 Mei naung salpu. Totu on gabe membalikkan spekulasi na berkembang mengenai Nasida na berusia 85 tahun sian Ayatollah Ali Khamenei yang kondisi kesehatannya telah lama menjadi sorotan isema nalayak menggantihon ibana. Alai tong-tong do adong kemungkinan na dipikiri Nasida kematiannya tidak akan mengganggu arah kebijakan Iran bahkan mengguncang Republik Islam dohot konsekuensi apapun. Na alanido kondisi na songoni sarupa do menarik na molo tapayuhut-ihut na kaning turpuk jamitata maparohahon akar raja-raja Israel Selatan, raja-raja Israel Utara. Molo taparohahon kondisi na terjadi Israel Selatan memang di awalnya cenderung mengalami ketenangan, kenyamanan, ketentraman lebih adem ketimbang Israel Utara di zaman Yesaya hidup. Raja Israel di masa Yesaya hidup isarani Amazia, Uzia, Yotam, dohot Ahas, alai natar barita jojo ni debata tu Raja Israel Selatan. Dung wafat Uzia digantikan dohot Yotam. Dang pola godang aka kejahatan naniulana alai otik. Ima pasahat pelean gana-ganaan korban bakaran tu bukit-bukit pengorbanan. Songon hea namasa nataida jalana terus berlanjut di daerah Samosir. Amang inang moloborhat hita tu sadahuta pulau di dalam pulau. Adong dodisi namacai menarik di patupa songon altar nasongonon. Jadi dibuan akadongan ma nasomalna mamele peleanna. Apakah manuk nabotar, apakah demban, manang rokok dibuan matu altari
gabe jorok do danau i. Danau di atas danau. Di sada sisi didok Samosir nunga mandai inauli inatonggini barita nauli gabe Kristen. Alai di sisi na asing di sobana sida do gana-ganaan. Molo aupos dorohaku di hamuna amang inang. Di HKBP Immanuel, goarna penunga Immanuel, Tuhan beserta kita. Mungkin kalau kita masuk ke rumah-rumah nih hamuna amang inang, dang pola berengoku di atas nih. Pintuon adong dokan, lubang-lubang songone, dibaen ute pangir, dibaen tolor ni manuk, dibaen demban, dibaen rokok, dibaen mamuse di dalam botoli ima minyak. Mungkin minyak itu adalah hasil bakaran dari penahan lobu B2, minta maaf. Ina ay buasa di bek kamu songoni. Somal na molo masuk kita tujabu na songoni, pitor golap do parnidaan. Enggak tenang kita masuk tu bagas nasongoni. Khawatir, gelisah. Jala idora namambaen kadang parjabui gabe kesurupan. Didok nungaro nenek moyang nami ngamakatai .au. Lehonon nama diau anon sirokap ni todi. Alani benot tamainong pelean. Asa tasomba. Alanu nga makatayau dohot oputta si jolo-jolo tubu. Rasongonondo kejahatan ni Israel Utara. Manomba debata sileban. Alanido punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite Minggu Trinitatis jala perikop na naung tajahan na kaning adong do beberapa hal na ikon tapar siajari na parjolo gok amulioni Jehovah do tanoon. Pangukaponon di tahun ni Raja Usia di ida si Jesaya Tuhani Hudul di atas habangsa na tumimbo. Jala namar mulia, jala akar rambu ni pahian na manggohi bagas joro. Jong di atas na suru-suruan serapim. Akan namar habong onombe. Dua makukupi bohi nasida. Dua makukupi pat nasida. Dua makabokon nasida. Na makukupi bohi nasida melambangkan kerendahan hati. Nama kukupi pat nasida melambangkan haringgaso ni nasida marbarita nauli. Nama kabakon dua sayap naik. Nama lapatan doi tongdo di haringgason. Laho mangula tanggung jawab na pinasahat ni debata sian sada inganan. Tu inganan na asing. Jadi marsi jowan manasida nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamulion na liat portibion. Humutal ma aka ojahan ni tiang sian suara ni naman jou jalagok timus joroi. Mabiar situ tu si Jesaya gabe di dokma marjia ma ahu nunga mago au ai jolma par bibir naramun au. Jala di tonga-tonga ni bangso par bibir naramun au maringan. Ai nunga di ida mataku Raja Jehovah Sebaot. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dang adong natuk marnida hamulian dohot habadioni debata. Ai jolma pardosa dohita. Na sai jot-jot mangalausi. Dohot mangose-ose somarsala.
Jolma pardosa luluan na do makukupi dosa nai. Marhite na martubolhon marjia maau celaka. Moloniula na salah pasti do amang inang marjia. Jala didabuhon uhum tusi. Alai ala dirajumi si Jesaya do hahurangan na dijoloni debata. Na badiai, na marmuliai. Ai debata para siroha do ibana. Dadaholan debata pangarimason. Rataingot do. Tunglomodoro haku. Mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Diuduti si Jesaya mamuse di tonga-tonga ni bangso naramun. Nasolia sian dosa. Damago mabangso di debata. Na pinilit nai. Manang naing piliton na bangso na asing ben bangso na datung. Ala nagok amulyaon do Jehovah Sebaot. Jala anakon na do hita. Di hamuna amang dohot inang. Dang diambolokon hita. Ido ubaen boy marpungu hita. Di tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Holan ala asini rohana sabingdo. Napaduahon. Dang tardok suru-suruan serapi milau makati dakon. Hamuliau ni Jehovah. Dang adong hata-hata nasuman. Boy makati dakon hadirio ni debata. Alani ido masih juan manasida mandok. Nabadia do Jehovah Sebaot. Habadioni debata dao tumimbo. Sian habadioni nasa na adong di Portibion. Habadioni debata naso terbatas. Alanido hitape songon si huton Kristus ikon badiado. Hatat tape badiado. Bibir tape badiado. Naso jadi pakyota media sosial laho memviralkan. Parwaruahon marhite tangatta. Marhite pamangatta. Tuaka dongatta. Alai tabain ma mulia marsangap dirita ala debata namano pahita ima debata nabadia. Napatoluhon marjia maahu. Ima pandohan ni panurirangi namang gombarhon hadirion na nagok dosa dohot hajahaton. Hape topu ibana jongjong di tonga-tonga ni habadioni debata. Marjia maahu imamang gombarhon panandayon diri maradopon debata. Gok parmaraan. Ala so sempurna ngoluna. So sempurna parangena. Alanido punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite na tatanda tuhata nabadia. Lamanian tandaot tadirita asa jupa semangat na toktong imbaru memperbaiki diri asalam suman jalalam denggan parangeta pangulauta jalanunga di sesa tuhata dosata alani ido ikon talup jolmai jongjong diado pani debata nabadiai. Di bagasan Kristus Yesus. Di patuduhon tu hita ganup. Holong ni rohana. Asi ni rohana. Dada huaso ni hajol mau ni. Alai huaso dot inisiatif ni debata. Ala ni holong ni rohana. Marni dahita marsada-sada. Ala ni punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga lunas. Nunga sesa dosata. Ido tabona. Songon hala Kristen tarlumobi molotiki manjalo ulaon nabadia. Nunga sesa dosata. Nunga lunas digarar tuhata Yesus Kristus. Los alanido ikon talup ita jongjong.
diadopan ni debata, laos dohonot tama, di sondo ahu, suruma ahu, molo suara ni Tuhani, laho manjuhita, unang ma tatulak, unang ma tadok, dada layak au Tuhan, ala jolma pargale, ala jolma pardosa, alai molo nunga ditodo debata, dimampukan dohita, diperlengkapi dohita, asa lam layak, laho makobasi ulota, di tonga-tongani keluarga, di tonga-tongani huriai, nang di tonga-tongani masyarakat. Selamat Minggu Trinitatis Tuhat Tama mamasu-masu martangiang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobon rohanami, ale debata nami, tung macai tabo pakilalaan nami, dung didokoko tuhami, nabadia, nabadia, nabadia doho Jahoba Israel, alani hami nabagi utoko toktong do badia, ala hodo napapuliko kami, sian hadosaon nami, sian hagaleon nami, asagabe jolma nabadia. Tatap ma sude hami ruasmon, namar pungu di HKBP Immanuelon, mulai sian dak danak sikola minggu, namar sakap dung ibadahon, patupa evangelisasi korap dohot akka guru-guru sikola minggu, laho papungu dana bahentu pembinaan guru-guru sikola minggu di parapat 14 Juni, alani neng hica hami, marhite haradayoni sude hami namar pungu manupahi ulaoni unang adong siak kami namulak ala suadong si bahenon, ale marhite kehadiran nami, semangat nami tungpe suadong si bahenon ni tangan, semangat do akka anakon nami i rapdot akka guru-guruna, muladong namar sahit lehon hamalumon, ima inang boru sagala, natongon di bagasan rumah sakit manang pemulihan di Jabu, posroa nami apehonon mudo tangan munabadiai, nogok hamalumoni lo paluaun ibana, muladong nasoboi huguari, pamalum maparsahiton nia karuasmu, ale Tuhan na di bagasan arsak ni roha apuli, pasu-pasu aka dongan ina namba balu, aka dongan duda, aka yatim piatu, suang songoni anak konami nasorodo pe sirokap nito dina, lehon sirokap nito di, diaka keluarga-keluarga nong marhasotan suadong anak dot boru, leon anak dot boru dinasida, ale Tuhan pasu-pasu hami ama ina paborhaton anak konami, tu perguruan tinggi, moloso lulus UTBK nanggo pala tu perguruan tinggi swasta, jala pasikop ma kebutuhan anak konami, mulai sian TK PAUD SD SMP SMA, satu perguruan tinggi asa unang adong nanggo sada noaso marsikola, ala suadong si bahenon, pasu-pasu saluhut na niula ni tangani ruas ni huriam, baik di songon P3K, suang songoni songon ASN, songon pengusaha, songon par 33 dot lan na asing, asa saluhut na niulani tangah ni ruas ni huriam manjadi. Pasu-pasu amang pandita resot nami, amang alde maksiman juntak, rap dot inang Bible frote boru tambunan, songoni nang anggi nami Josia si manjuntak, na baru dope menyelesaikan studi na STT di Jawa, homa toktong na mandongaton, pangula nagok tiki, songoni nang sude aka parhalado ni huriam, nang aka seksi-seksi aka kategori, asa bui sude marlojong, patupahon ulona denggan, marsangap ma guarmu nabadiai. Pasu-pasu ruas ni huriam nalo memasuki rumah tangga ne baru, asa gabe rumah tangga halomwani roham, gabe tiruan di teladan, jala asa toktong dapotan karejo, moloso karejo dope, asa bui mencukupkan kebutuhan ni nasida siganup ari. Ale Tuhan, pasu-pasu nang ton oikumene inklusif, asa bui sude nahusakapi hami,
Talumobi dia kapriorisasi di tingkat Uria Resort Distrik nang Hatopan. Di bulan Desember di Sinode Godang 21 Desember. Mardalan di Bagasan Asi dot holong ni Roham. Suang songoni rapat guru huria nong selesai diuduti mamuse. Dot rapat diakones, rapat Bible Flow. Mardalan ma di Bagasan Asi dot holong ni Roham. Talumobi di sentralisasi keuangan. Asa marsi tutu hamiale Tuhan. Pasahaton pelian nami marsangap maguar munabadiai. Pasu-pasu liturgis nami napapungu pelian suang songoni song leader. Tim IT organis dot tim musik homana mamasu-masu nasida ganup marsada-sada. Upasat ami OP Porus amang sekretaris jenderal. Kepala Departemen Kononia Marturia Diakonia Rap dot sudia kapareses. Pandita Resot Uluani Huria. Rap dohot guru huria Bible Flow Diakones Penatua. Asa sude masyadu mambaina denggan marsangap maguarmu nabadiai. Atong upasat ami ma pardalanan di sudiaka program di tonga-tonga ni huria maka BP Immanuel. Asa hodo di Patujolo. Jumolorasi ami sian dosa panglosyon nami. Marte Yesus Kristus calo matangiang namion. Amin. Tapasahat ma peliata tu debata. Lo
Tatangnya kon ma peliata tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masyana ni lehon mi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Aslam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nami, debata ama anak doto di Parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho, jalagok hamulion muliat Portibion. Pinuji jala pinasangap maho rodi saleleng ni lelengna. Alani asini roham, naong sahat tuhami doho tusude huriam. Namalas ni roha dohami nuaing, alanong di papatar jala di patadoko tuhami hadirionmu. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sogot, arta si lehonon mu sogot, rodi uhum, si dabuon mu sogot. Naso habilangan do sudenai, ay naso dung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami, naso dung ni ida jolma, di patari daun hodo tuhami. Nasodung hinasi hola ni Portibion di buan hodo di hami. Naso tarlehon Portibion di lehon hodo tu hami. Alani ihu pasat hami matuho daging nami doto dinami. Roha nami rodi saluhut na di hami. Asapat on muhami tu harajonmu na di Banua Gijang. Hodo manopahami. Ubain tubuh hami tu hasyanganon. Sai topa jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jalagabe partohap di hasyangan, naro sogot di lambung mi. Na uduk jala serep do rohanami, ro tuho mangalehon rohanami, sai bahen mai ingananmu, sai homa mangula jala margogo di bagasan hami, sai paujung ulau nong pinuk kami di hami, nong sinahaponmu guarmu tu hami, nong tadi di hami tu bagasan guarmu nabadiai, asa hami diho jalaho di hami. Salam tanggali rohana buruk sian hami, jala solukon rohane baru tu hami. Asa badia parangenami, pabuwa nong nidokmu tu hami. Pabuwa nong tutu hami akka anakmu, jala panean di hangoluan sogot. Sai payan barita nauli di hami, asa adong pargogonami, saleleng hubolus hami hasyanganon. Sai patogu haporsion nami, marhiteto di Parbadia, satro di hamatean, asa sahat hami tuho, amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai Pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongonso na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami son pane sanami. Di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan palu amahami sian pangago. Amen.
mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim amen. Horas madita amang unang majolohi tamulak ala adong dope evangelisasi korni anak kota sekolah minggu rabdot guru sekolah minggu upasat hamima tu hamuna. Shalom Amang Inang, selamat siang. Kami guru-guru sekolah minggu dan anak-anak sekolah minggu akan melakukan evangelisasi pengumpulan dana untuk pelaksanaan kegiatan pembinaan guru-guru sekolah minggu. Kiranya Amang dan Inang dapat membantu kami dalam mengumpulkan dana. Terima kasih.
Kami guru-guru dan anak sekolah minggu mengucapkan terima kasih atas bantuan Amang dan Ninang untuk membantu kami dalam pengumpulan dana, dan terutama lagi spesial untuk Inang Deborah Panburu Sinaga MTH. Kami mengucapkan terima kasih Inang. Oh ya, atas bantuan Inang, doa Inang, kiranya doa Inang dapat memberkati kami dalam melaksanakan pembinaan guru-guru sekolah minggu. Ayo adik-adik sekolah minggu, kita bilang terima kasih kepada Amang dan Inang pendeta. Sama-sama mengucapkan 1, 2, 3 ya. Tuhan Yesus. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih.